Dwi ar y fam ynys heddiw yn un o gymunedau hynafol y wlad. Y brif ddinas yn oes Llywelyn Fawr ac yn gartref I lys brenhinoedd a thywysogion Gwynedd. Ceffyl a throl fydde'r ffordd y bydde brenhinoedd y canol oesoedd yn teithio ar hyd lonydd yr ardal, ond nid brenin ydw I, felly yr hen Robin Rialto fydd yn fy nhywys I heddiw. Ble ydw I? Wel, pentre Aberffraw, neu fel mae'r locals yn dweud, Aberffraw. Roedd yna arfer bod 5 dafarn yn Aberffraw, ond erbyn hyn, dim ond un sydd wedi gwrthsefyll prawf amser. Ie, dwi wedi cyrraedd ein Tafarn y Mis, y Goron, Aberffraw. Non-tîm landlord fan hyn, ers faint ti wedi bod yma? Ers diwedd mis Awst, na wedi cychwyn. Dyn ni agor, so rhyw 3-4 mis di mynd erbyn hyn. Ti wedi redeg pub o blaen, ti wedi bod yn redeg y glob ers tipyn, o ti wedi just ffansi un arall, neu? Ges i text, ges i gydag yn rha yn diw, yn gofyn diw. Ti eisiau arall lle a ges i ddisgyn mewn cariad efo yr adeilad, y locals a'r begad yna. So, wrth i mynd awy. Mae hwn tipyn bach yn wahanol i'r glob ydw ar ran y math o bobl sy'n dod yma? Chdi bach o wahanol yn diw. Lot fwy o bobl lleol efo yma. Mae'n wedi bod yn ffantastig, efo ni mor gefnogol. Dwi'n gofyn yn gwell, rili. Chivers, ti'n iste yn y cornel fan hyn fyddi di'n iste pob tro? Bob amser. Mae'r pobl yn codi mig eistaf yma fel yr ordi. A pam yr enw Chivers, wedi clywed rhywun yn galw Chivers dros y lle yma? Am bod fi'n crynu pan i'n chwarae dal, sy'n stolw. Chivers, got the Chivers? Ia. A siwt fath o dafarn ydy'r Goron fan hyn? O, digon o reddod. Ers 2 flynedd mae'n bod yn gead, a mae'n neis weld yn gorau. Mae'r llys enw yma yn gwella pob tro fan hyn. Bingo, ti'n chwarae bingo? Na, dwi'n Ti'n fwy am rife? Dim. Ti'n licio gamblo? Na, dwi'n... Os yna llys enw, nicknames bach eraill o gwmpas lle? Hat the hat. Hat the hat. Ed the shred. Ed the shred. A bod o saer. Hey, good thing. Wel pat neu pat the hat, mae'r dafarn yma yn rhywle pwysig dwi'n cymryd i'r pentre. Achos yr unig un ar ôl efo'n... Yr unig un ar ôl ar hyd y bryd, ia. A siwt oedd hi pan oedd dim dafarn yma? A hwnna dwi wedi istaw, neb yn gweld I gilydd, neb cael bod allan I siarad, so ie, mae'n braf gael yn gorau. Os o lot yn digwydd ma fyd, y digwyddiadau a bethau? Oes, mae'n ganu, da ni'n dod yma I watch the rygbi, da ni'n dod yma I watch the football, so ie, mae'n braf. Ydy'r locals yn gwerthfawrogi'r cwrw da dwi'n Cymru? Mae'n rhoi gweld y gwaniaeth mawr? Mae'n rhywbeth yn ffantastig efo ni, cofio. Mae'n bod mor gefnogol bob un dim da ni'n neud. Unrhyw events da ni wedi drio yma, unrhyw gigs da ni'n neud yn barod. Chwarae teg, maen nhw'n dod digon i'n ffos. Maen nhw'n ffantastig. Am rhain mae pawb yn sôn. Sigyn o diesel dil a nos i'r gari Ynys Môn. Llawn heddiannol, Tafarn y Mis, Heno Esbydyrec, yw'r Goron, Aberffraw! Flat i'r mat. Yehoo! Good thing!